buangh wuov nyei, naaiv wuov saeng-lorngh nyei dorn zinh ndaangc cuotv seix weic sortv laangc wuov nor, haaix dauh yaac hiuv nyei. Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv yiem naaiv nyungc wuov คลองลาน oc. Yiem naaiv ninh mbuo nyei nyungc wuov bongc น้ำร้อน laangz oc. Yie daaih naaiv nyungc wuov nyei kaeqv go nyei biauv oc, kaeqv luangh oc. Wuonh Cong wuov, Wuonh Cong heuc loz dorngh wuov, ninh nyei auv heuc wuov kaeqv luangh wuov. Ih zanc yie naaiv loz luangh oc wuov. Saeng-luangh nyei dorn loz luangh, dongh mienh mbuo heuc wuonh dorngh wuov, dongh mv dauh. Ih zanc naaiv daaih mangc nyei dorc mbuo, nyei dorc mbuo naaiv zeiz wuov bun faam mbuo muoz-doic yietc zungv daaih daaih yiem yietc guoqv duqv buatc ninh mbuo ih hnoi. Hnangv naaic oc. Naaiv mbuo hitv naaiv mbenc jienv hnaangx naaiv oc. Dangh mienh muoz-doic mbuo, muoz-doic mbuo daaih naaiv nyanc hnaangx oc. Naaiv oc, ninh nyei bongc น้ำร้อน laangz aqv. Naaiv nyei kaeqv go nyei biauv yiem naaiv oc. Ih hnoi naaiv mbuo maaih ziangh hoc daaih naaiv nziaauc lorz nyei go mbuo, yie mbuo caux nyei maa mbuo caux nyei die mbuo daaih naaiv oc. Mba'hnoi nyei hnoi mbuo mingh wuov jiex korv korv wuov, ninh mbuo cing-jaa wuov, zoux cing-jaa wuov leiz ziangx liuz mbuo daaih naaiv, aengx daaih naaiv กำแพงเพชร daaih lorz muoz-doic nziaauc oc. Ih ndorm naaiv nyei maa caux nyei juoh mbuo, yie ndiev wuov nyungc nyei juoh mbuo biauv zoux lai daaih, dorh jienv daaih naaiv nyanc. Dorh daaih caux go mbuo nyanc, caux njiec mbuo nyanc oc. Ga'naaiv ziex nyungc nyei lai nor, naaiv maaih nyungc jai zouv caux ndie-zuangx, naaiv dungz orv zouv caux lai-jaaix, naaiv nyungc wuov sen oc. Naaiv aengx mbiauh zaang. Maaih jienv orv caauv caux jienv oc. Naaiv orv caauv. Lai kuh nyanc gauh oc. Naaiv oc. Naaiv nyei kaeqv go dongh mv dauh oc. Dongh wuov lungh miangh nyei dorn la'haaix. Dorn la'gauv daaih mangc yie oc, daaih taux butv baengc daaih yie zoux mv duqv nyanc hopv daaih ninh mbuo ndiev zoux daaih bienh deix jienv daaih. Mv dauh naaiv nyei njiec oc. Deix waac mbuo faam mbuo duqv hiuv, mbuo goiv buatc jiex doic, kuv jaang daaih taux naaiv buatc jienv dauh go hnangv. Mbuo daaih taux naaiv daaih mangc mbuo laengz zingh oc, laengz zingh camv oc. Lungh miangh mbuo yaac daaih, mbuo yaac daaih. Ninh mbuo gengh se maaih hnyouv haic. Naaiv daaih yie mbuo mingh nyanc hnaangx oc. Mv dauh naaiv faam muoc. Mv dauh faam muoc. Mv dauh naaiv muangx dorc oc, nyei maa nyei dorc. Nyei ziex faam luangh oc, nyei ziex. Yietc zungv daaih naaiv. Dorc kaeqv mv baac daaih nyei oc. Naaiv dorc kaeqv oc, dorc kaeqv dorngh. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Yie mbuo gorngv waac bieqc daaih nyei. Ih hnoi naaiv yie mbuo gorngv domh nzoih longx hnyouv. Naaiv yie dorc mbuo weiv, weiv dongh dauh heuc Loz Dorngh. Domh mienh mbuox heuc wuov Wuonh Cong, naaiv yie dorc kaeqv luangh wuov oc. Naaiv yie Wuonh Dorngh Loz Luangh wuov nyei. Naaiv wuov saeng-luangh nyei dorn zinh ndaangc cuotv seix weic sortv laangc wuov nor, haaix dauh yaac hiuv nyei. Liuz ih zanc mv dauh naaiv faam luangh, mv dauh naaiv Wuonh Cong, mv dauh naaiv Luc Luangh, naaiv mv deix naaiv benx mbuo muoz-doic, mv deix naaiv, mv naaiv biei dauh naaiv yie mbuo muoz-doic dongh mv deix. Ih zanc naaiv ong-luc nyei fu'jueiv, ih zanc mv dauh naaiv nyei m'sieqv dorn heuc Kaeqv, wuov Kaenx Guangv nor. Ih zanc naaiv ong-luc luangh nyei m'sieqv dorn heuc wuov Naaic Inv. Naaiv nyei sieqv dongh mv dauh oc, Kaeqv Dorngh. Mv dauh naaiv nyei wuov ong-luc nyei sieqv dongh naaiv. Feix Fuqv wuov bun wuov faam meih. Oix heuc mbuo muoz-doic daaih, mbuo duqv ziex nzunc hnangv, muoz-doic yaac mv daaih mv zunv oc. Daaih yaac daaih ih hnoi naaiv se zengc dauh wuov zuqc hnangv. Norm guoqv yie se daaih nzoih mbuoqc naaiv se nqapv kuaaiv faam ziuc ninh dien daaih bun wuov faam mbuo ceng mbuo, wuov meih mbuo yietc zungv oc, yietc zungv gorngv duqv mangc bun mbuo domh nzoih longc hnyouv, yie mbuo se longc hnyouv camv lorqc. Daaih mangc mbuo wuov doic gorngv cau ziouv nzie weih mbuo fu'jueiv fun doic, gorngv yiem nyiec guoqv ziex dauh fun-faqv se daaih longc hnyouv camv, laengz zingh camv mbuo. Haaix nyungc yaac zuqc tengx yie mbuo, mbuo se laengz zingh camv. Ih hnoi yie mbuo daaih mangc mbuo domh dorc domh weiv se ih hnoi domh nzoih longc hnyouv. Dongh ziex mbuo daaih mv zuqc ndaangc mbuo yietc zungv daaih. Yie mbuo daaih mbuo longc buatc, maiv buatc nyei, mbuo nyei mengh dauh. Yie mbuo daaih mbuo longc buatc nyei, mbuo yietc zungv yiem jienv, mbuo daaih longc jienv, mbuo longc jienv yiem jienv. Deix mv zuqc maaih zueiz naaiv, yie mbuo deix mbuo yiem fatv dien, mbuo yiem nzamc nzor nzamc nzor, kaeqv yiem daaih jienv wuov. Mbuo aiv naaic mangc mv buatc, yiem nqa'haav. Mbenc nyungc yiem, mbenc nyungc yiem, mbenc nyungc. Nyiec guoqv mienh wuov, Dorn Seng wuov. เข้าใกล้ เข้าใกล้ๆ หน่อย มันเสียงไม่ได้ เสียงไม่ได้ยิน Nyiec guoqv mienh oc, mbuo yietc zungv deix yiem naaiv nzoih naaiv. Yie mbuo mv baac haiz laengz zingh gau, ndau wuov yiem naaiv nitv fatv, ndau wuov San Youz ganh yiem naaiv ninh mbuo ndau wuov muoz-doic yiem haaix nyic guoqv nzuonx, mv baac laengz zingh gau juangc laangz mienh nitv fatv mienh, mv baac mbuo haiz laengz zingh gau ninh mbuo se maaih ninh mbuo zoux ziouv. Yiem naaiv nitv fatv tengx San Youz oc. Mbuo se laengz zingh yietc zungv mbuo naaiv oc. Mbuo domh nzoih Yietc hnoi se haiz ninh gorngv waac longx nyei, ninh benx naaic siepv, liemh zeih daaih naaic gorngv ninh Maa zueiz jienv. Nyanc laaix nyanc hnaangx oc mienh muoz. Wuov mbuo mienh hmuangv zoqc daaih mbuo ndongc wuov jauv naaiv haiz yaac daaih ninh mbuo a'gunv nzaaux ninh mbuo ganh longc naaiv. Longc naaiv daaih mbuo guangc mbuo se mv zuqc njaaux ninh mbuo nziouv. Yie mbuo yiem huaav deic-bung mbuo daaih longc naaiv, daaih longc naaiv, gaeng guangc longc gaeng guangc. Ndorm mbuo daaih longc naaiv, longc gaeng guangc. Naaiv daaih fiem naaiv deic-bung naaiv yaac mv zeiz. Naaiv mbuo se mbuo hnaangx zaang ni daaih hietv nzoih naaiv, duqv daaih mingh nyanc. Hnaangx naaiv mbuo ceix jienv juangc duqv nyanc. Naaiv naaiv oc, nyei die mbuo biei muoz oc naaiv. Naaiv mbuo biei muoz, mbuo longc dorn nqapv jienv mbuo bun mbuo nyic guoqv faam mbuo cenc mbuo goiv mbuo meih mbuo mangc oc. Yie mbuo daaih liuz naaiv, yie mbuo nzuonx loh, yie mbuo nzuonx loh, nzuonx maa mangc, nzuonx maa mbuo, mbuo nzuonx biauv aqv, meih mbuo faam mbuo cengx mbuo goiv mbuo mangc oc, yietc zungv oc. Meih nqa'haav laai meih mbuo mangc jienv bieqc cie. Nzuonx loh. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv oc. Haaix dauh bieqc daaih mangc liuz nyei video, tov mienh muoz-doic mbuo tiex กดไลค์ กดแชร์ bun yie caux jienv oc. แชร์ mingh bun mienh muoz-doic mbuo dieh dauh duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye. Nqapv baav fangx ziux deix dien daaih bun wuov faam mbuo ceng mbuo, wuov goiv meih mbuo yietc zungv oc. Camv laengz zingh camv liuz, haaix nyungc yaac zuqc tengx yie mbuo, mbuo se laengz zingh camv. Ih hnoi yie mbuo daaih mangc mbuo domh dorc domh weiv se ih hnoi domh nzoih longc nyei. Oc, zuqc dangh mbuo se laengz zingh yietc zungv mbuo naaiv oc. Nor zuqc dangh mbuo domh nzoih haic daaih zueiz jienv mienh naaiv dorngx wuov.